Siab saib na, yuav muaj dab tsi phiab tus dub ntawm no coj los tso nrau nrog Vwj Lauj tus cab tom thoob hab no tuaj na. Tso nrau rau hauv peb zos thoob khum hauv no los kiag li qhov nej pom no lawm na lawm. Nej saib saib yuav nrau zoo li cas lawm. Vam thiab ya xwb na, nrov poog ntag. Cas tsis ya lawm? Cas npaj no tsis ya lawm? Pais, ya tiag los. Txheem raug tiag. Dub ib vog tes saud lawm. Cov xwb twb raug. Yog, ya zaum ob thiab lauj. Pais puas mas lawm. Cuab kub raug ob teg, tab sis yog pais puas mas lawm. Cuab kub xwb twb raug a. Cuab xwb. Raug me me nqi, tsam phiab tus me thiab yom.